Kuv cov phooj ywg coob leej ntau tus kuj ntaus ntawv thiab hu xov tooj los nrog kuv tias tij laug, koj sim los tham kiag koj cov pa vaj es koj tuaj mus khiav ntaub khiav ntawv los mus txog qhov xam phaj thiab koj hla tuaj mus rau sab Amelikas teb no ne, ntawm koj tus kheej ne ho zoo li cas, es peb ne peb yuav kawm qhov twg ntawm koj tus kheej, los yog peb yuav muab qee qhov ntawm koj coj los xyaum los yog coj los sim ua ib qho piv txwv rau ib txhia neeg tab tom khiav ntaub khiav ntawv es yuav hla tuaj mus rau sab Amelikas teb no es yuav zoo li cas rau li cas na. Ces kuv yuav tham qhov no rau nej sawv daws tau mloog. Kuv hais tas ncaj rau nej tias txoj kev khiav ntaub khiav ntawv zoo li kuv yog visa nab hias na. Visa nab hias kev xam phaj kuj yuav luag sib thooj rau ntawm cov visa thoob thiauj xwb na. Tab sis kev khiav ntaub khiav ntawv ces yuav luag ib yam, txawv qhov tias cov visa nab hias no ces yuav tau ua cov ntaub ntawv nyob rau tom lub hoo hias rau sab tim Amelikas, lub hoo hias es koj yuav tau tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv es kom lawv ua ib daim npaws xam nyas tej ntaub tej ntawv rau yus tus sponsor, es yus tus sponsor mus nrog lawv tham tas lawm no ces lawv mam xa link los rau yus ces yus mam poob ib co niag qhob mus tag ces kev khiav ntaub khiav ntawv nyob rau sab uas nram uas sthan thuj Amelikas nyob rau Vees Cas ces yeej yog ib co ekasas tag nrho ntawm cov visa thoob thiauj ces yeej thooj ib yam kuv cov visa nab hias tag nrho na. Ces hais txog ntawm qhov uas kuv yuav los ua kuv cov ntaub ntawv yog kuv ua dua kuv tus kheej xwb na, kuv tsis tau ntiav sawv daws, kuv tsis tau ntiav ib txhia neeg nyob rau Vees Cas lawv ua. Ces twb yog kuv yog ib tug neeg nyiam qhuab ham, kuv yog ib tug neeg nyiam nyiam kawm qee yam tshiab tshiab, kuv nyiam ua tej yam uas luag tsis ua ces kuv yuav ua xwb na. Ces kuv thiaj li txiav txim siab tias cia kuv sim kev xam phaj thiab kev khiav ntaub khiav ntawv ces kuv sim los ua ntawm kuv tus kheej kiag seb ho zoo li cas, es kuv thiaj paub tias yog kuv hla tau tuaj mus rau sab Amelikas teb lawm es kuv thiaj li yog tig rov qab los rub tes sawv daws, es sawv daws thiaj tau hla tuaj mus thoob thiauj tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv zoo li kuv na. Kuv ces siv sij hawm khiav kuv cov ntaub ntawv thiab kuv qhuab qhuab los mus rau kev saib npas das kham toj kham tham nyob rau nram xam thuj ces kuv siv sij hawm ib xyoos kiag na cov phooj ywg sawv daws na. Es kuv thov nquag hu rau nej cov tab tom mus ntiav lawv khiav ntaub khiav ntawv, es nej tus kheej kiag los nej tau kiam nej thiab os, tsis tos hais tias o txog hnub xam phaj ces cia li mus tes dawb tes npliag mus es cia li yuav mus xam phaj, tsis tau na. Nej tau xwm xam qhuab qhuab thiaj li tsim nyog nej mus xam phaj ib zaug hauv yus lub neej na. Zaum thawj thawj zaug thiaj li yog zaum tseem ceeb tshaj plaws ntawm nej lub neej os. Ho zoo li kuv tus kheej kiag los kuv yeej xav tias thawj thawj zaug yog qhov zaum kawg rau kuv vim tias yog kuv xam phaj tsis tau lawm ces kuv yeej tsis muaj pheem ob pheem peb lawm na, kuv tsuas muaj pheem ib qhov qw tias xam phaj kom tau xwb na. Ces hais li no rau nej cov niam txiv kwv tij neej tsa hais tias yog nej yog cov tab tom khiav ntaub khiav ntawv thawj thawj zaug no ces rau rau siab kawm ntawv, rau rau siab saib YouTube, rau rau siab saib internet hais txog lub kev xam phaj, hais txog kev khiav ntaub khiav ntawv los mus rau koj cov ntaub ntawv cov twg tsis tau txhij tsis tau txhua ces yus npaj kiag ntawd na. Rau rau siab npaj li yuav luag txwm ib xyoos ces koj mus xam phaj ces kom txhob vim kiag zoo li kuv na. Ces kuv npaj tau ib xyoos, phais lees ib xyoos ntawd no ces thaum ntawd tseem yog covid ces kuv yeej rau rau siab kawm. Ces xyoo 2022 kiag lawm ces pib kiag 2022 kiag ces kuv rau rau siab los mus saib vim thim kev khiav ntaub khiav ntawv hauv internet, hauv Google, hauv YouTube tag nrho ces kuv ho pas xas ngas rau kuv tus muam uas yog sponsor rau kuv es tos kuv tuaj mus rau sab Amelikas teb na, pas xas ngas rau nws seb kev khiav ntaub khiav ntawv ne yus yuav npaj li cas thiab hauv YouTube, hauv Google lawv ho qhia li no es yus yuav ua li cas yus thiaj tau no ces sib pas xas ngas mus mus los yus los yeej rau rau siab kawm na. Ces phais lees yus kawm tau hais tias kev poob cov qhob mus no nws kuj tsis nyuaj luaj twg thiab kev uas yus yuav mus teb lawv cov lus es yus yuav mus teb li cas thiaj tau, ho kev hnav tsoos ris tsoos tsho los yus yeej xwm xam tag nrho, kev mus txog koj yuav hais lus li cas rau lawv los kuv yeej npaj tag nrho. Kuv cov ekasas kiaj khoob, ekasas cas pes uas kuv tau thwm mus noj nwam caj cov qhob mus nyob hauv DS160 ntawd tag ces kuv yeej tseem kiam ib co qhob mus ntxiv kom haj yam muaj nab nas rau kuv txoj kev xam phaj na. Ces hais lees ntawd no ces lub sij hawm kiag lub plaub hlis li npus ntsib li tag nrho ces kuv npaj kiag kuv cov ntaub ntawv ces kuv poob kuv cov qhob mus DS160 ces tiav kiag thaum lub tsib hlis kiag lawm na ces kuv nab xam phaj hnub tom qab kiag ces thiaj li los mus tau rau hnub vas thib 6 lub 6 hli. Ces kuv yeej xob txaus txaus lawm ces kuv tej kham toj kham tham ces kuv yeej xob txaus txaus na. Hnub no kuv los qhia tias kuv ntsib pes tsawg kham tham na. Kuv ces yog visa nab hias mas kuv ntsib ntau kham tham tshaj na. Es nej cov tuaj visa thoob thiauj nej teb lus luv teb tsawg tsawg Ces nej thiaj li poob lawm, nej yuav tsum teb ntev ntev, teb kom muaj nab naws lam iaj zoo li kuv na. Es vas thib rau ntawd no ces kuv sawv ntxov ntxov mus lias khius nrog lawv na. Hais tas ncaj tias kuv mus nrog lawv lias khius ces kuv ho yog khius thaum 8 moos kheeb ces kuv nyob tom qab na. Ces thaum ntawd ces lawv caw peb sawv daws nkag hauv lawm no ces peb mus kuaj peb cov ekasas tag nrho. Ces hais txog ntawm kuv cov visa nas hias ces lawv ua muaj tsis nruj na. Mus txog ntua ces lawv nug kuv tias seb kuv yuav xam phaj ua lus Nplog los xam phaj ua lus Hmoob, es vim tias kuv yuav mus kawm ntawv no ces kuv hais rau lawv tias kuv yuav xam phaj ua lus Meskas vim tias kuv yuav tuaj mus kawm ntawv lus Meskas na. Ces kuv txiav txim siab tias kuv yuav tsum xam phaj ua lus Meskas xwb, lawv thiaj yuav tso kuv tuaj mus kawm ntawv nyob rau sab Meskas teb na. Ces dhau li ntawd lawm ces tus thuj thiaj li tias, o, yog li ntawd ces yog koj xam phaj ua lus Meskas mas peb cov no peb yuav tsis xam phaj koj, peb yuav tau caw ib tug thuj Meskas los mus xam phaj koj na. No ces tib pliag li 10 nas this ces lawv thiaj li tso ib tug thuj, yog ib tug thuj India na, ib tug poj niam India los xam phaj kuv. Ces thaum ntawd kuv kuj twb teeb thiab, tab sis twb teeb tsis heev vim tias kuv yeej kawm txaus txaus thiab kuv kuj yog ib tug xwb thiab ces kuj peem lub tham ma das thiab ntawm thawj zaug yus kuj twb teeb me ntsis me ntsis. Ces mus txog ntua xwb ces tus thuj hu kuv tias, mus txog ntua kuv tias, o, nws nug tias koj yuav xam phaj ua lus phas xas Askiv no puas yog, nws hais lus Askiv na yom. Ces kuv twb teeb kuv kuj teb tsis tau, kuv kuj tsuas yog noj huam li no rau nws xwb ces nws kuj cia li nug kham tham xub thawj na. Kuv cov kham tham ces yeej peem phas xas Askiv tag nrho, tab sis kuv yuav hais ua lus Nplog rau nej, es nej ib txhia cov rau rau siab kawm ntawv, ho cov uas rau rau siab khuab khuab nej thiaj yuav nkag siab nrog kuv na. Qhov kham tham xub thawj ces thiab uas cov visa thoob thiauj thiab nas hias ces yog ib qho xwb na. Nws nug tias uas vim li cas koj thiaj li yuav mus Meskas yom, nws nug li ntawd na. Ces kuv tsuas teb rau nws tias, o, kuv yuav tuaj mus kawm ntawv phas xas Askiv nyob rau uas lub nroog California rau hauv lub Fresno na no. Ces nws tias koj yuav mus ntev npaum li cas? Ces kuv tias, o, kuv tsuas mus ib semester los yog kuv tsuas mus ib term xwb, tej zaum siv sij hawm li rau lub hli xwb ces kuv rov qab lawm no. Ces nws kuj tias, ok, ces koj ua hauj lwm dab tsi tam sim no thiab koj ua hauj lwm nyob rau qhov twg na? Nws nug kuv li ntawd. Ces kuv thiaj teb tias, o, kuv ua hauj lwm nyob rau hauv Mahalais Suphannvong, kuv ua xwb qhia nyob rau qhab nas xwm xaj. Thiab nws kuj qhia tias, nws kuj nug hais tias koj hais pis xoj lub dab tsi los yog koj qhia ntawv dab tsi? Kuv thiaj tias, o, kuv qhia kiv kap xas thi thiab lub ngas vib cais thiab cov npas das program vib khov qhob mus thiab program hais txog kas xab npau hiam e-learning thiab CAI no. Ces nws kuj tias, ok, koj poj niam ne ho ua hauj lwm dab tsi? Ces cov qhob mus no ces yeej yog nyob rau hauv daim ntawv DS 160 tag nrho na cov phooj ywg na. Ces kuv tias kuv poj niam ua hauj lwm nyob rau hauv tom tha na khas thoo xwm. Ces nws thiaj nug ntxiv tias, koj ua hauj lwm nyob rau hauv Mahalais Suphannvong los ho ntev lawm? Ces kuv tias kuv pib thaum 2010 los lawm na. Nws kuj tias, koj qhia dab tsi tiag tiag tam sim no? Nws tseem rov qab nug kuv na. Ces kuv tias, o, kuv qhia li puas tas puas koj yog xas thi thiab ngas vib cais thiab program vib khov qhob mus thiab program xab cov qhob mus los yog cov npau hiam e-learning thiab CAI. Nws tias, ok, koj yuav mus Meskas no yog koj cov pas xoom koj mus kawm phas xas Askiv no yog dab tsi tiag? Ces kuv tias, o, kuv xav mus kawm phas xas Askiv phwj los ua kuv cov ngas vib cais thiab kuv xav los publish los yog kuv xav los ua loos vaj las xas pes phas xas Askiv. Ces nws tias, ok, ces ua vim li cas phas xas Askiv thiaj tseem ceeb rau koj ua luaj? Kuv thiaj tias, o, phas xas Askiv mas yeej tseem ceeb rau txhua leej txhua tus, tseem ceeb tshaj plaws ces yog peb cov xib hwb qhia nyob rau hauv mas has vib thij lais, peb yuav tau siv coj mus rau tej lub ngas uas pas xum nas nas xaj los mus rau cov ngas vib cais los mus rau cov ngas uas xam nas vis xas kas ces peb yeej siv tas li. Ces yog li ntawd phas xas Askiv thiaj li tseem ceeb rau kuv vim tias tom ntej peb yuav siv phas xas Askiv yog qhov yuav los rau cov npas das pas thej ASEAN ces peb yeej siv phas xas Askiv ntau xwb no. Ces nws kuj tias, ok, zoo, es leej twg yog tus sponsor rau koj? Ces tus sponsor tiag tiag ces yeej yog kuv tus muam na. Ces kuv thiaj qhia tias sponsor yog kuv tus muam, es nws lub npe hu li no no. Ces nws tias koj tus muam ne ua hauj lwm dab tsi? Nws nug nrawm nrawm xwb na, nws yeej tsis tos yus hais tas ces nws yeej nug. Ces kuv tias o, kuv tus muam ua hauj lwm nyob rau hauv Fresno Unified, ces nws txoj hauj lwm yog hais piv xam qhia cov niam txiv, hais txog dab kas nam ntawm cov niam txiv no. Ces nws tias ok, kuj zoo lawm, es koj tus muam ne mus Meskas xyoo twg na? Qhov no kuv xav tias txhua tus yeej mag ib yam thiab na. Ces kuv hais tias kuv tus muam mus thaum xyoo 2001 los mus lawm, tam sim no nws twb tau citizen lawm thiab. Nws tias ok zoo, yog koj tus muam tau li ntawd lawm. Ces nws kuj nug qhov no, qhov no kuv xav tias qee leej kuj ntsib thiab na. Nws tias koj yuav sim piv xub rau kuv paub seb tias koj mus Meskas txog lub sij hawm koj yuav rov qab los tiag yog dab tsi. Kuv thiaj teb nws tias o, kuv muaj hauj lwm zoo ua na, nyob rau teb chaws Npog tam sim no kuv twb yog xwb qhia ntawv nyob rau hauv university los yog nyob rau hauv mas thiaj li thiab. Kuv tseem muaj kuv pab me nyuam, kuv muaj kuv poj niam ces kuv tsum rov qab xwb na. Ces nws tias ok, es koj ua xav tias kawm phas xas Askiv no mus phwj uas koj cov me nyuam no puas yog? Kuv tias o, ok, kuv twb hais rau koj lawm tias kawm phwj kuv thiab tseem ceeb tshaj plaws ces peb siv los mus rau cov ngas viv cais thiab ngas koom pab xum nas txhaj thiab kuv cov me nyuam kuj qhov tseem ceeb thiab. Ces nws tias cov ngas viv cais kuv kheev publish ntawd muaj lub npe hu li cas na, cov ngas viv cais uas kuv tau mus loos npas xas. Ces cov no los kuv yeej nco, vim tias kuv yeej kawm los kuv yeej paub tias nws yuav noog xwb xwb li. Kuv thiaj tias o, cov ngas viv cais muaj li no li no no, kuv yeej qhia tag nrho kuv cov ngas viv cais pes phas xas Askiv tag nrho na. Ces nws kuj noog tias koj puas kheev mus thoob thiab qhov twg no ces pho dis ua ntej covid ntawd no mas kuv twb mus rau Thaib teb, kuv coj poj niam wb mus ua si thiab wb ho mus kho mob thiab, ho kuv nws qhuav kawm tias pem Suav los 2017 thiab no ces nws thiaj paub tias kuv mus Suav thiab no ces nws thiaj noog tias koj mus Suav ua dab tsi? Ces kuv thiaj hais rau nws tias o, kuv mus Suav vim tias kuv tuaj mus kawm kuv khov uas ปริญญาโท nyob rau Suav teb na. Nws tias koj kawm dab tsi? Ces kuv tias kuv kawm hais txog lub สถิติ, txog uas cov สถิติ thwj lub ngas viv cais na. Nws tias ok, ces koj kawm tias xyoo twg? Kuv tias 2017 ces tag li ntawd ces kuv los tsev lawm, ces kuv rov qab los ua kuv txoj hauj lwm nyob rau hauv มหาวิทยาลัย xwb. Ces nws kuj noog tias yog phais lam koj uas koj qhov visa tag lawm koj rov qab los rau teb chaws Nplog koj yuav ua dab tsi? Ces kuv kuj tias o, rov qab los mus qhia ntawv thiab rov qab los mus พัฒนา kuv cov นักเรียน yuav qhov tseem ceeb thiab los mus rau kuv cov ngas viv cais li puag ta kuv hais koj na. No ces ok, vim li cas kuv thiaj li muab visa rau koj no? Tus thuj noog kuv, kuv tias o, koj muab visa rau kuv mas vim tias kuv mas mus kawm ntawv thiab kuv kuj yuav mus improve ก็คือ mus ปรับปรุง kuv cov phas xas Askiv, kuv rov qab los kuv thiaj li yuav los pab tau kuv cov นักเรียน tseem ceeb tshaj plaws peb cov ngas viv cais yog yam tseem ceeb los mus rau cov koom pab xum nas nas xaj ces peb yeej tau siv phas xas Askiv xwb ces kuv xav tias โอกาส yog koj muab rau kuv ces kuv thiaj li tau mus ปรับปรุง พัฒนา kuv tus kheej los พัฒนา peb li มหาลัย tseem ceeb ces kuj los พัฒนา peb lub teb chaws Nplog. Ces nws kuj qhia, nws kuj noog kuv tias yog koj uas kawm phas xas Askiv tau zoo lawm ne, es koj ho yuav coj los mus siv dab tsi tiag? Ces kuv yeej tias o, kuv tuaj los mus siv rau kuv cov uas ngas viv cais los mus rau peb cov koom pab xum thiab tseem ceeb yog kuv cov นักเรียน thiab. Nws kuj tseem noog tias es koj sim, es kuv ntsia koj cov phas xas Askiv twb zoo npaum no koj tseem rov qab mus kawm phas xas Askiv ua dab tsi? Kuv hais rau nws tias o, kuv yeej phas xas Askiv yeej tsis tau zoo heev, txawm yog tsis tau zoo heev li no kuv thiaj li xav mus kawm phas xas Askiv na. Ces nws thiaj tias ok, es koj sim los tham rau kuv seb koj แผนอนาคต yog dab tsi tiag, phais lam koj kawm tias koj qhov หลักสูตร ntawm no. Ces kuv tias kuv los txog ua hauj lwm ces tej zaum kuv yuav apply los kuv yuav สมัคร tuaj mus kawm kuv qhov ปริญญาเอก nyob rau lwm lub teb chaws, tej zaum kuj yog Thaib teb los kuj tsis paub hais, tab sis kuv xav mus kawm cov course international no. Ces nws tias ok, ces koj puas muaj dab tsi hais ntxiv? Ces kuv thiaj hais rau nws tias tsis muaj dab tsi na, tsis muaj dab tsi lawm, es tsuas yog ua tsaug koj xwb no. Ces nws tias ok, kuv muab visa rau koj tuaj mus kawm ntawv nyob rau sab Amelikas teb. Ces qhov ntawd kuv thiaj li tau tuaj mus kawm ntawv tam sim no nyob rau sab Amelikas teb na, hais no rau nej cov phooj ywg sawv daws. Es phais lam kuv xam phaj tias tag tau visa tag kuv thiaj li xav los thov thom npau hnias rau peb cov phooj ywg sawv daws hais tias kev nej tuaj mus hais lus nyob rau tom sthas thuj yog ib yam tseem ceeb tshaj plaws na, thiab nej daim ntawv DS-160 nej tsum nco ntsoov nej cov qhob mus tag nrho nyob rau hauv, vim tus thuj lawv tsis muaj lub sij hawm yuav los mus phi ca la nas koj tus kheej ntau, ces lawv xav mus pom koj thaum koj mus phi xuj los yog mus xam phaj rau tus thuj pom hais tias koj tus neeg ho yog hom neeg zoo li cas, hais lus li cas, puas yog tus neeg muaj cus pas xoom yuav mus thoob thiaj tiag, yuav mus kawm ntawv tiag, ces lawv xav pom koj thaum ntawd xwb na. Ces tej zaum lawv txiav txim kiag koj thaum ntawd kiag hais tias lawv yuav muab visa los tsis muab visa rau koj ces yog thaum ntawd na. Ces txawm yog li ntawd, thaum kawg no kuv thiaj faj lus los mus rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, tus twg yuav mus xam phaj cov visa thoob thiauj, visa naj hias. Nej mus txog ntua kuv xav kom nej hais lus zoo zoo, hais lus nyob zoo rau tus thuj na. Nyob zoo rau nws, noog nws kev ua hauj lwm hnub no ne puas sab tej ntawd, yus yeej ua tus paub cai paub tab tshaj plaws na. Ces nej noog li ntawd tag, ua rau lawv lub zog kuj ntaug kiag, ua rau lawv qhov sab sab kuj ntaug kiag, ua rau lawv kuj zoo siab kiag rau koj, lawv kuj xav tig ntsia koj seb cas koj yog tus neeg hom neeg no, cas yuav xu phaj ua luaj tseem noog nws txoj kev ua hauj lwm na. Ces kuv xav kom nej thawj zaug nej mus txog, nej tsum hais lus nyob zoo, noog nws txoj hauj lwm puas sab hnub no, es kev xam phaj hnub no ne puas coob leej, koj noog me ntsis me ntsis li no xwb luag yeej zoo siab lawm na. Tej zaum koj noog li no xwb tej zaum lawv twb yuav muab visa rau koj lawm, kuj pem pem tau thiab. Los mus rau nej cev khaub ncaws na, nej hnav kom zoo kiag li lawm, teeb nab kom zoo, tab sis qhov hab nej txhob rau nab hom na. Ces nej hnav kom zoo, ntsis plaub hau kom qaij leg li lawv hais tiag tiag, ces nej mus txog teeb nab teeb tas ces nej mus txog nej kuj tseem hais lus zoo thiab no ces kev xam phaj nej tseem cwj nej cov qhob mus ntawm ntawv DS-160 tag nrho thiab nej tseem kawm li kuv ib xyoos kiag cov kham tham los mus rau kev khiav ntaub khiav ntawv ces nej yuav tsum xam phaj tau xwb xwb na. Raws li hnub no kuv los pab nej sawv daws khiav ntaub khiav ntawv los twb yog vim kuv nyiam nyiam kawm. Es kuv kawm tag kuv paub, es kuv hla tuaj mus rau sab Amelikas teb. Tej qhov hub no ces yog kuv tsis rov qab los qhia nej, tsis rov qab los pab nej ces yuav muab pov tseg xwb na. Ces yog muab pov tseg xwb ces tsis muaj leej twg khaws tau. Ces kuv thiaj xav tias kuv thiaj li los qhia nej na. Kuv twb qhia nej tag hauv kuv li cov video tag lawm na, kev pov qhob mus DS-160 tiav tag, tab sis ib txhia kuj muaj tsis ntshai cov phas xas Askiv ntawd thiab no ces kuv thiaj tias yog li kuv thiaj li tawm los pab nej dua, kuv sau nej nyiaj me ntsis me ntsis xwb na. Muab hais tiag tiag cov nyiaj no ces twb tsis tau kuv li dag zog, tab sis coj los tawm npav xov tooj me ntsis me ntsis xwb, es yog kev pab xwb na, tsis yog kev uas yuav tau nyiaj li. Ces ib txhia kuj nug tias tij laug ua li ko lawm tsam ib chim cov phas xis Askiv los sau koj. Kuv thiaj tias tsis txaus sau li os, kuv cov nyiaj no kuv tseem, lawv tsam yuav tuaj sau li cas twb tsis txaus rau kuv yuav npav xov tooj lawm na. Ces zoo siab rau nej cov niam txiv kwv tij neej tsa, nej tseem tso siab rau kuv thiab, nej tseem ntseeg kuv thiab, nej tseem muab uas lub hwj chim txo kom qis es los nrog kuv sib tham. Ces kuv kuj ua tsaug rau qhov ntawd thiab nej sawv daws kuj yog txhawb txhawb kuv kawg, ib txhia kuj qhuas qhuas kuv na, cov feem coob leej qhuas qhuas kuv, ib txhia kuj hais tias tij laug xav kom koj los pab peb sawv daws tiag tiag es seb peb cov Hmoob tsawg tsawg leej thiab xwb, yog koj los pab ces sawv daws kuj yuav tau, ces kuj ua tsaug ntau rau qhov ntawd thiab. Ces peb mam sib ntsib rau lwm ki video es peb mam sib ntsib dua, muaj kham tham li cas no los nej mam hu xov tooj los nrog kuv, nej mam tiv tom kuv li Facebook page na, kuv li Facebook page li lub neej kawm ntawv nyob USA, tab sis nej xav nrog kuv tham dua koos ces nej nkag tom kuv li Facebook ces ntaus kiag ntawv rau kuv na, kuv mam los mus txais nej cov ntawv. Nej tsis txhob los mus add kuv ua phooj ywg tas mam ntaus ntawv na, nej ntaus ntawv dua koos kiag rau kuv. Kuv li Facebook yog Aib Mis Vaj na, MIS ces VAJ, ces nej hu xov tooj los nrog kuv tham, kuv mam qhia qhov tseeb rau nej, kuv mam muab cov lus los mus txhawb nej sawv daws kom nej sawv daws thiaj li yuav tau tuaj mus thoob thiauj, tau tuaj mus kawm ntawv nyob rau sab Amelikas teb, nej thiaj yuav paub qhov tseeb tias teb chaws tim no nws zoo li cas rau li cas na. Lwm ki video kuv tseem los tham txog tias lub teb chaws tim no puas tsim nyog nej tuaj mus nyob lawm thiab na. Ua tsaug ntau.